Ceraken mas nika turun. Dilempar kocap ke niki Tukad Gedé dauh. Ajerih ipun. Yaning polih nika Déwa Ratu kawisesannyané. Balian sakti ceraken mas itu istilah bahan pengobatan. Nika mawinan yan nunas taksu ngriki ring Pura Batan Kendal, nunas anak alit, nunas kawisesan malih, patut taler iriki nunas, ragané nak murah pisan. Sakéwanten harus tulus ikhlas gitu. Niki paceket titiang saking nak lingsir. Purananya mengatakan begitu. Sampun ngéten nika, napi wastané nglanturang titiang malih kidik. Nah, indik titiang ring Suwung Batan Kendal, Pak Kadis, menawi saat ini Pak Kadis uningayang titiang sedang menggencarkan revitalisasi lontar. Nggih, titiang ngwacén tadi ring surat kabar, Dinas Kebudayaan Denpasar sedang aktif merevitalisasi lontar-lontar kuno. Mangkin uningayang titiang ring Ida Dané semeton banjar, gumi Suwung niki ten ja tanpa makna, ten sepi, gumi Suwung niki nak madaging pisan. Niki pinunas jero mangku mangda tiang menyampaikan kepada Ida Dané krama makasami. Dagingnyané punapi? Yan nyatuang léak, patut driki nyatuang léak, santukan pacalonarangan niki. Yan nyatuang léak, wénten kocap dulu film Léak Ngakak. Inspirasinya adalah dari Sang Wikan Léak Suwung Batan Kendal. Wénten uningayang titiang niki sané maparab Anak Agung Ketut Togor. Irika ring Suwung Batan Kendal nomor 21, jero 27, jeroan ragané. Pak Kadis, wénten lontar, wénten lontar pangléakan, wénten lontar pangiwa, wénten lontar kepemimpinan. Yan dumun kadi titiang alit-alit, yan sampun ragané magedeg medal, sami rakyat hormat, segen kan, Bos. Sakéwanten ragané ten ugig. Nyastra ragané, yan Pak Kadis jagi membuktikan, durusang. Irika ring Jero Gedé Suwung Batan Kendal, wénten lontar mawadah keben. Setiap Saraswati, ilmu pengetahuan turun itu diupacarai. Niki nak lingsir niki wikan pisan niki. Nah, tetapi ragané ten nyalanang aji ugig. Sampun kénten. Cucun ragané niki, cucuné wénten niki ring ajeng. Anak Agung Ketut Togor niki wénten, niki cucu ragané. Anak Agung Putu Susila, mangkin dados kepala lingkungan titiang niki. Ragané mangkin sané ngamel lontar pangléakan tur pengobatan itu. Nah. Malih titiang matur wénten nak lingsir titiang mawasta maparab I Wayan Dag. DAG. Ragané wantah panglingsir ring Merajan Gedé Bendésa Manik Mas. Ring Suwung Batan Kendal, merajané nika ring Penagel, ring Pengkolan nika. Mawasta I Wayan Dag. Wikan pisan nak lingsir niki, ilmunya adalah aji sesirep, aji maya-maya sandi, bisa ngenah, bisa ilang. Yan mulesang ja amonéné, tan méwah ragané. Wénten kantun lontarné mangkin magenah irika ring Merajan Gedé, Soroh Bendésa Manik Mas, niki ring pertigaan Pengkolan ring TNI Angkatan Laut. Cucun ragané mangkin dados jero mangku Dalem Batan Kendal. Puniki ragané. Ngayah iriki ring pura, wantah ragané kasemingguang Senin Jineng iriki. Jan Banggul Menék Tuun sané dados Menék Tuun Jan Banggul drué iriki wantah keturunan pertisentanan Bendésa Manik Mas. Nah, nika. Wisésa pisan nak lingsir niki. Namanya I Wayan Dag. Sapasira sané jagi melajah néngkléng, Durusang melajah, melajahin lontar nika, sampunang numas niki, nak sampun wénten niki ring suung. Sané tiga, nah niki nak istri maparab, mapesengan irenah. Irenah. Dados kesehariannya dipanggil Dadong Krebek. Ragané masemeton niki sareng I Dag. Satu sembah niki. Cucun ragané niki Jero Mangku Kayangan Mrajapati titiang sané landung puniki, kantun nyeneng mangkin. Nika jejak-jejak sejarah kawikanan nak lingsir-lingsir titiang niki. Niki patut titiang sampaikan ring galah sané becik puniki, ring krama makasami, santukan generasi muda akéh nénten uning. Nak lingsir niki boya ja bersandar kepada sané luh niki lontar Ida Dané. Tetapi menunas panugrahan iriki ring Dalem Suwung Batan Kendal, ring Kayangan, ring Mrajapati. Kocap dumun wénten pertarungan antara nunas panugrahan irenah niki ring pura macentok ngelawan kadigjayan sané maca lontar. Nika titiang tidak sebut namanya. Singkat cerita, begitulah adu sakti lingsir-lingsir raga dumun. Dan sakadi liak sakadi mangkin, nyakitin timpa, ngematiang manusa tanpa dosa, yan dumun ten adu kedigjayaan. Nah, nika irenah wastané, I Dadong Krebek, cucun ragané niki. Sampun kénten sané papat, kaping papat, nak maparab I Mungklang. I Mungklang. Mingklang nggih, I Mingklang Pak ya. I Mingklang sering dipanggil Kak Sesetan. Niki cucunnyané Pak Madé Maja. Ragané mangkin kantun madué sabuk pangliakan. Nggih, ragané bercerita sareng tiang niki. Kal dot dadi apa? Dadi celuluk, ada ditu. Dot dadi bojog, ada ditu gambarné tuh, ke saluk néngkéng bu raga. Ragané niki ngewariskan mangkin kantun, Pak. Wadah keben niki akéh muridnyané ring Tanjung Benua. Nak lingsir niki maha guru niki, I Mungkling niki. Mingklang, Mingklang, ampura niki. Nah, nika uningayang titiang niki, bisik-bisik titiang cara cucuné, bisik titiang nak lingsir tiang niki sampun kocap. Yan wénten Pak Madé Agus Wardana iriki, ahli niki, kocap sampun I Mungklang niki ten dadi mata gedé di Banjar Pegok tahun 30-an. Napi wastané, jejak sejarahnya ada di Belgia. Menawi Pak Madé niki uning niki, Pak Madé Wardana. Nah, betapa hebatnya orang-orang tua kita dulu. Ya, itu yang perlu sampaikan ring rahina mangkin, galahé becik pisan puniki nyatuang liak. Sampun kénten malih kéné titiang matur, kesimpulannya Ida Dané semeton krama Banjar Suwung. Sampunang Ida Dané keder, gumin Ida Dané riki ring Suwung Batan Kendal wantah gumi misi, gumi madaging. Dan gumi puyung riki nika yang Ida Dané harus warisi dan harus lestarikan. Keempat maestro liak niki dan ngamargiang aji ugig. Wantah ragané dados pengayom masyarakat, membantu masyarakat. Niki maestro niki, yang baosang titiang, maestro liak niki yang saya sebut empat orang nika. Nika druén Ida Dané sami riki, itu adalah khasanah, kepemilikan khasanah budaya sané adiluhung. Nah, punika kesimpulan titiang. Sampun nika malih siki niki, sané dados watangan rahina peteng sané mangkin niki, baosang titiang madan I Wayan Pakeh. Nggih. Wadan I Wayan Pakeh Suparta. Sawatara jam 12 ipun jagi ngayah iriki. Pakeh Suparta niki taler pianaknyané Jero Mangku Dalem. Nggih. Punika atur titiang samatra. Ida dané krama sareng sami, para uleman makasami, kirang langkung atur titiang matur, titiang nunas geng rina sinampura. Kak Mangku, amanat Kak Mangku sampun titiang sampaikan, yan wénten iwang, yan wénten nglantur, titiang nunas geng rena sinampura, sakéwanten metakak, metatak raosang, titiang boya ja ngundang, tiang boya ja ngatag, titiang wantah menginformasikan kepada para uleman, para undangan sareng sami, amunikalah keberadaan titiang iriki, Pak Kadis. Indik pura, indik kawisésan, indik adat dresta sami, titiang ampura banget. Desti Narangjana, Wang Samar, Dedemit, titiang boya ja ngundang, titiang wantah menginformasikan, mantuka ring krama sami. Mangkin malih jebos wénten juru undang. Ampura, sampun nyén titiang guggul lah, titiang putih niki tiang ten purun, titiang wantah menyampaikan amanat nak lingsir niki. Ampura banget niki. Inggih, suksma, sampun puput, Kak Mangku, suksma, Kak Mangku Dalem, Kak Mangku Kayangan. Warih niki, jero sareng kalih, suksma, nggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Nah, lanturang titiang malih, mangkin Bapak Kadis Kebudayaan jagi matur samatra. Titiang nunas Pak Kadis Kebudayaan langsung membuka Calonarang ring rahina sané mangkin. Durusang Pak Kadis. Iring titiang riki. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, sadéréng titiang matur, ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Wisésa, utaminipun Ida Betara Betari sané maparhayang riki ring Kayangan Dalem, Banjar Adat Sung Batan Kendal, ngiring sareng-sareng nguncarang puja panganjali. Om Swastiastu. Dané jero mangku sané maraga suci, sané banget subaktinin titiang, patut kita prawartaka karya, taler sané subaktinin titiang, Bapak yang mewakili Dinas Kebudayaan Kota Denpasar, Bapak Camat Denpasar Selatan, sapunika taler para anggota Dewan DPRD sané prasida rauh, para tokoh masyarakat, jero bendésa sareng sami sané prasida rauh, semeton sekaa gong, Ida Dané semeton titiang sareng sami, lugrayang titiang niki, titiang tambet kalintang kénten, niki begitu wénten undangan uleman saking Suwung Batan Kendal, titiang langsung, titiang harus hadir. Napi mawinan kadi sapunika, napi sané sampun kawedar ring Bapak Prawartaka tadi, akidik-kidik titiang sampun uning. Parindikan gumi Suwung Batan Kendal niki sayuwakti pisan, kasub pisan, angob titiang taler ngantenang iwau pertama titiang turun dari mobil sampun macihna banget, madurgama pisan niki Pak, patut luar biasa, genah dué iriki, nika mawinan titiang prasida rauh iring sada ajeng ring Ida Dané sareng sami. Ngenénin minakadi ngwalinin Bapak Gubernur, pemerintah Provinsi Bali, lugrayang titiang mengucapkan terima kasih, suksma banget niki ring semeton ring Suwung Batan Kendal, napi mawinan kadi sapunika, wau sampun kawedar ring Pak Prawartaka taler, napi-napi sané sampun kacumawisang, napi sané sampun katami ring leluhur ring nguni, ring para lelangit, mangkin sami prasida kalestariang ring Suwung Batan Kendal. Tepuk tangan Ida Dané sareng sami puniki. Napi malih parindikan budaya. Titiang taler ngiring Bapak Gubernur malarapan antuk visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Nika wantah nginjilang kabalian iraga niki. Mangkin niki jaman sampun modern, sampun maju, sinah taler sampun dura masyarakat saking dura negara akéh datang ke Bali kénten. Napi malih Suwung Batan Kendal niki deket ring genah-genah pariwisata, sinah sampun orang luar banyak masuk, teknologi banyak masuk, sakéwanten titiang angob Ida Dané taler sampun luar biasa ngajegang tradisi leluhur ring nguni, tradisi sané sampun katamiang ring para lelangit sami. Titiang sampun miragi saparindikan Ratu Ayu, sapunika taler sané paling terkenal yang titiang tahu sejak dumun, indik Gandrung Batan Kendal. Nika luar biasa, tiang tadi menyaksikan, anggo pisan titiang. Sapunika taler yang rerehang titiang puniki gandrung nika yan ring lontar Prakempa wastané, Pak Ketut, wénten lontar Prakempa nika wénten ketuturan tutur catur muni-muni. Empat gamelan sekawan. Nika dulunya merupakan gamelan istana gitu. Sami madasar atau mawit saking gamelan gambuh. Niki ring Pedungan wénten gambuh, luar biasa niki. Dumun ring setiap puri ring Bali wénten gambuh, wénten Semar Pegulingan, wénten Palegongan, wénten Bebarongan, wénten jogét pingitan. Ya, menawi ten niki yang ring Denpasar tiang uning wénten kekalih jogét pingitan atau gandrung, niki ring Suwung Batan Kendal siki, ring Ketapian taler wénten. Nika mangkin sayan-sayan langka niki, sayan ditinggalkan. Sakémaon sampun pas pisan niki semeton riki, begitu tidak lagi ring istana, mangkin sampun kadadosang seni pura yang nilai sakralitasnya luar biasa. Ring seni pura punika iraga nénten ja pacang melihat gerakan tari yang bagus atau tidak, melainkan membangun etika, membangun sumber nilai. Tadi titiang menyaksikan sané nyarengin Ida Ratu Gandrung masolah, luar biasa etikanya. Antuk sembahyang dumun, ngwedar arak berem dumun, bosan nika, oh, masolah. Kan cara pengibing-pengibing jogéd di YouTube, enten niki. Ampunang kadi sapunika. Nah, sané mangkin, ngiring sareng-sareng malih jebos pacang nyaksiang sesolahan calon layang, menawi Ratu Ayu jagi pacang napak pertiwi, titiang misadia pisan, ngiring sareng-sareng dumugi sami mamargiantar. Titiang ngwalinin pemerintah Provinsi Bali ngaturang suksma banget. Bapak Gubernur kan sampun nanen mriki nggih ring upacara puniki, titiang sampun uning taler, nika mawinan mangkin titiang saking pemerintah provinsi ngaturang parama suksma niki sampun sané kawastanin genuine Bali, Bali sané asli, nangiang napi sarin-sarin gumi Baliné. Nika, yan ten wénten niki, ten wénten turis ke Bali, kénten. Yan niki ilang, ten wénten turis ke Bali. Ida dané nénten madué kekayaan tiosan, tiosan ring agama budaya puniki, kénten. Niki wénten kekayaan iraga. Raga ten ngelah emas, ten ngelah kayu, nggih, ten ngelah sané tiosan, sané jagi pacang kaadol. Nanging niki wastané, niki pun wastané kemampuan kreatif yang dimiliki, kénten. Niki ten telas-telas, yang ida dané terus-terusan jagi pacang muponin, mupa pira niki mangda ajeg lan lestari. Jero tiang kira kadi asapunika yang titiang bisa sampaikan. Sané mangkin malarapan antuk nguncarang Om Awighnam Astu Namo Sidham, pementasan Calonarang, Ratu Ayu Tangting Mas, jagi pacang kawitin titiang. Ngiring, asapkadi sapunika, puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.